Syalom. Selamat malam ma hubanta haganupan. Paima ipungkah hita partonggoanta, ibere hanami panorang untuk saat teduh. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Dalan ni halak parpintor, daoh do ai humbani hajahaton, anjaha na mangkargahon goluhni ijaga do langkah-langkahni. Haleluya! Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal, tarima kasih pakon puji-pujian ma sombahkononnami Bamu, halani holong-Mu na tarsulur in. Iain Ham do hanami jolma pardousa, gabe anak-Mu ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Tonduy-Mu na pansing in ma mangajari janah manogu-nogu hanami, laho manaksihon goluh na sintong, manombah Ham marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kita angkat pujian dari Kidung Jemaat nomor 3, ayat 1 dan ayatnya yang kedua. Sebelum kita mendengarkan Firman na Madear, mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan untuk berkat dan penyertaan-Mu Tuhan hingga pada saat hari ini Bapa. Bapa, terima kasih Tuhan untuk napas kehidupan yang Kau berikan kepada kami hingga pada saat hari ini Bapa. Bapa, sebentar lagi kami ingin mendengarkan Parmahan na Madear Bapa. Kiranya Tuhan yang melingkupi hati dan pikiran kami agar kami bisa memahami apa yang Engkau sampaikan dan itu bisa menjadi bertumbuh dalam kehidupan kami setiap harinya. Terima kasih Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Parmahan na Madear, lambin marbagal ibagas Kristus, tapi lambin marbagal ma nasiam ibagas idop ni uhur ampa panandaion bani Tuhan Jesus Kristus Sipaluah in. Bani ma hasangapon sonari age sadokah ni dokahni. 2 Petrus 3 ayat 18. Sada pangindoan na mungkin anjaha na wajar do on hubani kuria. Halani ai, hakristenon songon sada suan-suanan atap benda hidup do, na boi lambin berkembang. Lang ibatasi olatni ja perkembanganni ai, tapi saluas-luasni do. On boi terjadi halani onjolan ni harajaon na toguh ai ma Kristus. Sintong do hata ni umpama na mangkatahon, menara na gijang mamorluhon tonah na bolak, haporluan ni urat-urat na ganjang-ganjang homa. Sejarah ni harajaon ni Naibata atap hakristenon pe sonai do. Otik do bani mungkahni, tapi tambah ari tambah do bilanganni, sonai homa age daerah na idungdung ranting-rantingni bani sab dunia on. Ibagas perkembangan on pe, homa jumpah do hata na mangkatahon, hayu na gijang do bahat hona logou. Gabe pakorhon ni perkembangan on do hona parbaru kuria in. Buei do hambatan-hambatan, tapi lamban ihambat lambin roh bolakni. Lambin roh bahatni bilanganni, tambah homa age mutuni. Halak na dob hona uji janah monang usih songon Tuhan Jesus, Raja ni kuria in. Semangat na sonon ma na mangojur uhurni na porsaya in, laho marsuruh parambilan hubani sab dunia on. GKPS sendiri pe domma adong hira-hira 161.000 na gabe halak Kristen, janah marnunut ope na roh. Tambah do homa pahorja pakon bage-bage kegiatan. Halongangan do in haganup. Haganupan on boi terjadi halani onjolan na toguh ai do, sedo halani hasimalungunon. Tapi halani kesadaran pakon panandaion bani idop ni uhur ni Tuhanta do. Halani ai sijagoanta do ase ulang berkembang egoisme. Sai lambin martambah ma roh hu parmingguan, partonggoan, horja bagal na pansing, sermon pakon tumpuan-tumpuan na iadongkon ni kuria in. Ai tanda ni na manggoluh, ai ma anggo dong taridah proses perkembanganni. Urupanni do hita asal ma totap hita maronjolan bani idop ni uhurni ase lambin roh bagalni age panandaionta hubani Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, Raja anjaha onjolan ni kuria, urupi Ham ma hanami ase lambin marbagal panandaion, pangidangion pakon idop ni uhur hubani Bamu Tuhan. Amen. Hita haganup bapa inang na i rumah, sonai age pemuda, puji hita use Tuhanta, marhitei na mandoding hita humbani buku dodingta, Haleluya nomor 372, ayat 1 pakon ayat 4. Sai pasia Tuhan Jesus, roh hu bagas uhurmi. 4. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Korintus 6 ayat 12 das hubani ayat 20. Nasihat terhadap percabulan. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi bukan semuanya berguna. Segala sesuatu halal bagiku, tetapi aku tidak membiarkan diriku diperhamba oleh suatu apa pun. Makanan adalah untuk perut, dan perut untuk makanan, tetapi kedua-duanya akan dibinasakan Allah. Tetapi tubuh bukanlah untuk percabulan, melainkan untuk Tuhan, dan Tuhan untuk tubuh. Allah yang membangkitkan Tuhan akan membangkitkan kita juga oleh kuasa-Nya. Tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah anggota Kristus? Akan kuambilkah anggota Kristus untuk menyerahkannya kepada percabulan? Sesekali tidak. Atau tidak tahukah kamu bahwa siapa yang mengikatkan dirinya pada perempuan cabul menjadi satu tubuh dengan dia? Sebab demikianlah kata nas, keduanya akan menjadi satu daging. Tetapi siapa yang mengikatkan dirinya pada Tuhan menjadi satu roh dengan Dia. Jauhkanlah dirimu dari percabulan. Setiap dosa lain yang dilakukan manusia terjadi di luar dirinya. Tetapi orang yang melakukan percabulan berdosa terhadap dirinya sendiri. Atau tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam di dalam kamu, Roh Kudus yang kamu peroleh dari Allah, dan bahwa kamu bukan milik kamu sendiri, sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Karena itu, muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Amin. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Nasiam Bapa Inang, sonai homa haganup na maposo, halani sihol ma jaloonta hata ni Tuhan marhitei ambilan na pinadas ni panditanta, dear sai parlobei mandoding hita humbani buku dodingta, Haleluya, nomor 392, ayat 1 pakon ayat 4. Haleluya. Tarima kasih banggal sombah nami hu Bamu Tuhan. Halani iramoti Ham do pargoluhon nami layur ibagas na sadari on. Anjaha bani borngin on pe, Ham do homa na mangajari hanami. Ipake hanami borngin on, gabe borngin partonggoan bannami. Mangkawah manatap ma Ham Tuhan bani partonggoan nami kuria-Mu GKPS Pamulang on. Ase marhitei partonggoan on, semakin itanda hanami Ham, janah semakin hanami bersyukur bani setiap idop ni uhur-Mu. Sihol hanami manjalo hata-Mu. Ase Ham ma na mangiankon uhur nami, sehingga Tonduy Hasintongan mambere pangarusion gogoh bannami, laho mangkagoluhkon hata-Mu. Amen. Salom ma hubanta haganupan, kuria na hinarga ibagas goran ni Tuhan. Bani partonggoanta borngin on, hata ni Naibata, ai ma tarsurat bani 1 Musa 11, ayat 1 das hubani ayat 9. Sonon isuratkon ijai. Menara na i Babel, pargeor ni sahap. Samasam hinan do hata i sab tanoh on, anjaha sada do parsahapan. Sanggah na bungkas sidea hun habinsaran, jumpah sidea ma sada pamah i nagori Sinear. Jadi marianan ma sidea ijai. Nini sidea ma samah sidea: Topa hita ma batu merah, anjaha tutung hita ma dear-dear. Tanoh na tinutung ai ma ipakei sidea gabe batu, anjaha samasam hirtah ipakei jadi panrohat. Nini sidea ma: Ungkah hita ma sada huta, ampa sada menara banta, na das hu langit pakpakni, anjaha bahen hita ma banta sada goran, ase ulang merap hita hu sab tanoh on. Jadi turun ma Jahowa laho mangidah huta ampa menara, na pinauli ni jolma ai. Dob ai nini ma: Tonggor ma, sada bangsa anjaha sada sahap do sidea ganup. Pamungkah ni na sihol sibahenon ni sidea ope on. Anjaha aha pe lang humbani na dob sinurahon ni sidea, na so tarjadihon sidea. Etah, turun ma hita, geori hita ma sahap ni sidea ijai, ase ulang marsiarusan sahap be sidea. Sonai ma sidea ipaerap Naibata hunjai hu sab dunia on. Jadi maronti ma sidea na pauli huta ai. Halani ai, ibaen ma goran ni huta ai Babel, halani ijai do igeori Jahowa sahap ni ganup dunia on. Hunjai ma ipaerap Jahowa sidea hu sab tanoh on. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan. Kesombongan. Ai ma sada sikap hauhuron na paling lang iharosuhkon Naibata. Halani kesombongan adalah awal dari sebuah kehancuran. Hal on ma na terjadi anjaha na ididah hita bani teksta on. Ija Tuhan harus turun tangan laho menghancurhon rencana ni jolma na sihol membangun menara Babel na pakpakni das hu langit. Na gabe sungkun-sungkun ai ma, mase Tuhan Naibata turun laho menghancurhon. Na pertama ai ma, halani jolma bani panorang ai sihol mencari nama untuk dirini sandiri lepas dari Tuhan. On ma alasan na pertama. Jolma sihol mencari nama untuk diri sandiri lepas dari Tuhan. Hita haganupan, memang ibere Naibata do potensi, ibere do keahlian, ibere do hapistaran hubani jolma bani panorang ijia, age bani panorang sonari on. Janah anggo ididah hita bani ayat 3 ai, ipake jolma bani panorang ijia do keahlian, potensi, hapistaran na binere ni Naibata hubani sidea. Sehingga nini sidea, buat hita ma banta batu, topa hita ma ai, tutung hita dear-dear. Anjaha samasam hirtah koli baen hita ma gabe panrohat. Artinya mereka berencana untuk dengan batu bata ai, merencana untuk membangun sesuatu. Olat ni ai, olat ni ayat 3 ai, memang dear pe jolma ai. Sebab songon amanat ni Naibata hubani dunia on kan, haganupan na tinompa ni Naibata on adalah untuk menunjang sonaha ase boi sejahtera jolma manggoluh i atas tanoh on. Salah sadani ai ma nongkan ai, apabila mereka mau manopa segala sesuatu na i tanoh on na marguna untuk membangun. Olat ai dear pe. ipakei na dong i tanoh on untuk kemakmuran, untuk hadearon ni goluh. Tapi sayangni, nini bani teksta ijon, sayangni, nini bani teksta, hapistaran, bahkan ronsi keberhasilan rencana ni jolma ai bani panorang ijia, gabe mambahen lupa sidea hubani sibere keahlian. Lupa hubani sibere hapistaran, ai ma Naibata. Jadi ijon ma na igoran nongkan ai kesombongan. Tene, kesombongan. Sombong itu adalah awal kehancuran. Age pe pintar hita on, ahli hita on, tapi teksta mangkatahon ulang lupa bani sibere hapistaran, sibere keahlian. Nini ijon, kenapa mereka dikategorikan sombong? Halani hapistaran ronsi keberhasilan na adong bani sidea ai mambahen sidea sepakat untuk membangun sada menara na puncakni das hu langit, anjaha sihol mambahen sada goran bani diri ni sidea sandiri. Hita haganupan, lang boi hita mambahen goran banta. Tuhan do. Kita mau dijadikan apa, itu adalah rencana ni Naibata. Kita mau bagaimana, itu adalah rencana ni Naibata. Lang boi hita mamuji dirinta sandiri. Untuk ai ma ihatahon bani teksta, sikap ni jolma na sonon bani panorang ijia adalah sikap na sihol dos pakon Naibata. Memang ai do awal ni dosa tene. Ketika igoda ulok pe si Hawa, ai do nini, ase dos pakon Naibata. Padahal anggo ipikir-pikiri hita, sampai kapan pun kita tidak akan pernah bisa sama dengan Tuhan na manompa hita. Yang diciptakan tidak akan bisa sama dengan Sang Pencipta. Dauh tumang perbedaanni. Tapi on ma, orang yang sombong, dia merasa bahwa dia sudah sama dengan Tuhan. Keberhasilan itu karena dia, kesuksesan karena dia, padahal anggo ibagas haporsayaon ihatahon Tuhan do sibere haganupan ai, bukan manusia. Dob ai nini, sikap na sonon adalah sikap yang ingin lepas dari Tuhan. Yang ingin lepas dari Tuhan, sehingga seluruh aktivitas hidupni berpusat bani dirini sandiri. Ronsi sonaha pe pargoluhanta on, kita tidak bisa lepas dari Tuhan. Ibagas gomgoman ni Tuhan do goluhta. Anggo ipaluah hita humbani gomgomanni, lang naboto be sonaha goluh on da. Hancur, berantakan ma on. Tapi kehidupan kita ai ma ibagas gomgoman ni Naibata, ai do ase aman dan terkendali goluhta. Tapi ketika lang be ibagas gomgoman ni Tuhan, domma berpusat bani dirinta sandiri, ibagas gomgomanta sandiri, wah, hancur ma goluhta. Tapi ai ma, jolma bani panorang ijia ingin lepas dari Tuhan. Sehingga aktivitas hidupni berpusat bani dirini sandiri. Inilah bentuk kesombongan, inilah bentuk pemberontakan hubani Tuhan. Anjaha na tarlobih, sidea ingin terkenal dilandasi oleh ambisi dan mengatasi Tuhan. Boi do jolma terkenal, tapi na mambahen hita terkenal, biarlah Tuhan na mambahen hita terkenal. Ulang dirinta sandiri. Ambisi tidak akan pernah memenuhi kepuasan kita. Ai ambisi torus do on, torus do on anggo ambisi. Tapi nini, ketika Tuhan yang membuat kita terkenal, age pe bujur-bujur hita on, boi do terkenal. Age pe lang pala sai ibotoh halak aha na hinorjahonta, Tuhan do holi na pabotohkon ai. Ipabotohkon do holi ai. Tapi nini, anggo saya ingin terkenal dengan ambisi saya, pareksa nasiam, lang piga dokah ai. Jatuh sendiri dengan ambisini. Ai ma mambahen hita haganupan, ase Naibata mangkatahon bani teksta, etah turun ma hita. Maka nini ijon, Naibata turun tangan, sihol parsedahon horja pakon rencana ni jolma in dengan cara mengacaukan bahasa ni sidea. Sehingga lang marsiarusan be. Maka pembangunan Menara Babel tidak dilanjutkan. Ai lang marsiarusan be. Halani na marsiarusan do ase saut. Tapi ketika lang marsiarusan, aha pe lang dong na saut. Age pe horja na etek, halani marsiarusan do ase saut. Ase ididah hita bani teksta ijon. Ija adong kesombongan, ijai ma Tuhan hadir dengan caranya laho menghancurhon goluhta. Tuhan dengan caranya. Anggo bani teksta ijon, dengan mengacaukan bahasa. Halani hinan, sada bahasa do jolma i tanoh on. sada bahasa. Tapi dengan kesombongan manusia, Tuhan turun tangan, yang dikacaukan oleh Tuhan adalah bahasa mereka. Lang marsiarusan be. Ketika lang marsiarusan, naha manoruskon horja? Ipungkah pembangunan Menara Babel. Adong na membangun hu atas, adong na manuhtuh hu toruh. Sehingga tidak pernah akan jadi. Jadi ai cara ni Naibata bani Israel sanggah membangun Menara Babel. Tapi bani jolma sonari on, apabila kita sombong, maka Tuhan dengan caranya akan datang untuk menghancurkan kita. Dengan cara apa? Ya, saguru bani harosuh ni Tuhan ma. Anggo bani Israel ijon dengan mengacaukan bahasa, anggo hita sombong, ya dengan cara ni Tuhan. Uhurni ma, atap sonaha pe carani. Tapi songon na isobut bani teksta, di mana ada kesombongan, di situ sudah terbuka pintu kehancuran. Kapan hancurnya? Itu terserah Tuhan. Sonaha parhancurni? Ai terserah Tuhan. Na paduahon. Halani jolma bani panorang ijia merencanakan sesuatu yang bertolak belakang dengan rencana Tuhan. On ma, mase turun tangan Naibata laho parsedahon? Alasan paduahon, jolma bani panorang ijia merencanakan sesuatu yang bertolak belakang dengan rencana ni Tuhan. Songon na isobut bani ayat 6 ai kan, sada do bahasa ni sidea haganupan. Anjaha bani panorang ijia, tumpu do jolma ai bani sada ianan. Sada ianan, sada bahasa. Wah. Jadi, anggo manurut anggapan ni jolma bani panorang ijia, ninuhur ni sidea, anggo domma tumpu sidea bani sada ianan, maka aha pe na irencanahon sidea pasti akan terlaksana dengan baik. Tapi kan lang sonai sura-sura ni Naibata ketika itompa jolma, ketika itompa. Janah lang homa sonai hatani hubani Abraham, goki ma tanoh on, ai do nini. Manggargar ma hanima, anjaha goki ma tanoh on. Lang ihatahon, manggargar ma hanima, anjaha iankon ma sada ianan, lang sonai. Tapi manggargar ma hanima, goki ma tanoh on. Tapi mase jolma bani panorang ijia bangga ketika mereka marianan bani sada ianan? Lang idalankon sidea amanat ni Naibata. Sehingga pikiran ni sidea, dengan adanya kita satu bahasa, dengan adanya kita satu tempat, maka aha pe na irencanahon hita pasti berhasil. Berbahaya do hal na sonon. Mase berbahaya? Halani lang sesuai hubani rencana ni Naibata. Maka ididah hita Tuhan turun tangan laho manggagalhon rencana ni jolma in. Soh pembangunan Menara Babel adalah tanda uhuman bahasa Naibata lang mangkarosuhkon rencana ni jolma, lang mangkarosuhkon horja ni jolma ai. Halani ai do bapa inang, ase goran ni huta ai, menara ai, igoran Menara Babel. Mase Menara Babel? Halani hunjai do igeori bahasa ni jolma bani panorang ijia. Jadi lang be sada bahasa, bahasa Heber, lang be, tapi ibaen Naibata ma sidea marsibaen bahasa ni bei, ai ma ase tarjadi sonari on masam bahasa i tanoh on. Anggo lang marlajar hita bahasa Inggris, kan lang iarusi hita bahasa Inggris. Au marbuali Simalungun, ia marbuali bahasa Inggris. Lang mardomu ai anggo lang marsiarusan. Nah, sonai ma, hunjai ma igeori Naibata bangsa i tanoh on. Ai ma artini Menara Babel sada. Na paduahon, artini hunjai ma ierap Naibata jolma laho manggoki tanoh on. Jadi tontu anggo lang marsiarusan bahasa sada ianan, laho do au ija iarusi halak bahasangku. Sonai ma parmerap ni jolma mangiankon tanoh on. Jadi dari Menara Babel ai, isobut nongkan ai adong dua arti, halani hunjai do igeori Naibata bahasa ni jolma, na paduahon hunjai ma ierap Naibata jolma laho manggoki tanoh on. Ai ma ase das hu Simalungun tene. Das ma hu Simalungun, das ma huja, das ma huja, das ma huja, das ma huja. Pakon saterusni ronsi pamulang. Ai ma latar belakangni. Jadi hita haganupan, lang salah anggo hita merencanahon sesuatu. Lang salah anggo hita mangkorjahon sesuatu. Sada ibagas perencanaan, sada ibagas na mangkorjahon. Tapi na salah ai ma anggo hasadaon ai ipakai untuk menggalang kekuatan, memberontak hubani kuasa ni Tuhan. Songon ambilan ari Sabtu na lewat ai kan, Ananias pakon Safira, sada do sidea, kompak suami istri laho mangototoi Naibata. Jadi hasadaon, lang hasadaon na sonai ai. Lang hasadaon untuk menggalang kekuatan laho memberontak Naibata. Janah na paduahon, jangan pernah kita merasa untuk bisa hidup tanpa Tuhan. Jadi, songon Israel ai, kita bisa hidup lepas dari Tuhan. Lang boi. Age sonaha pe jago ni tanoh on. Halani ai ipaingat, jangan pernah kita merasa untuk bisa hidup tanpa Tuhan. Sebab itu adalah kesombongan, dan kesombongan adalah awal dari kehancuran hidup kita. Na pasti, sada pe lang hita on na mansurahon kehancuran hidup. Maka, ase boi keberhasilan ai roh hubanta, kesuksesan ai, damai sejahtera marianan bani pargoluhanta. Hiduplah di dalam rendah hati. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Ham Tuhan Jesus, na paingatkon hanami. Lang adong artini hape hanami sombong i tanoh on. Anggo marhasil ma horjanami, ajari Ham hanami ulang tinggi hati. Anggo lape marhasil horjanami, ulang homa hanami kecewa dan putus asa. Tapi totap ma ajari Ham hanami. Bani setiap keberadaan hidup nami, Ham ma na iagungkon hanami. Anjaha betul-betul iakui hanami. Lang boi hanami hidup terlepas humbamu. Tapi marguru Bamu, sagantung Bamu ma kehidupan nami. Pasu-pasu Ham haganup kuriamu GKPS Pamulang on ija pe marianan, ase totap sehat sejahtera. Janah boi homa hanami totap bersyukur bani setiap situasi dan kondisi, terlebih bani situasi pandemi COVID-19 on. Sehingga boi hanami Tuhan berdamai dengan situasi ini, janah lambin ipaorot hanami hadirion nami hubamu. Terima kasih ma ibagas Jesus Tuhan nami. Amen. Hita haganup, Bapa Inang sonai ma na maposo, untuk merespon ambilan na pinadas ni pandeta, ai na mangkatahon ase sada hita ibagas na mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Mari kita angkat pujian kita melalui Kidung Jemaat nomor 439 ayat 1 dan ayat 2 sambil kita mengumpulkan persembahan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas. Tarima kasih ma hatahonon nami hubamu. Halani holongmu na banggal in na gabe hagoluhan nami. Bani panorang on iondoskon hanami do hubamu. Na ipatumpu hanami gabe galangan nami. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on. laho pabolakkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, gabe hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma hubanta ganupan. Horas.